Masha Allah, hala ni wo boro taji no, ma kar neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné. Yaadin no ma yoojandi haro yoojandi, kaŋ ga naŋ vidéo kulu kaŋ iri ga samba, i si kana araŋ se ganji. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ɲa fo siney kaŋ go ga hangan iri se BBC Zarma TV. Masha Allah, hunkuna iri koy araŋ se Mali hara. Iri kulu ga bay kaŋ coup d'État te Mali ka sohõ. Coup d'État te Mali ka sohõ. Emmanuel Macron, a si ga Assimi Goïta no daama. A si ga Assimi Goïta Choguel no daama. Waati kulu CEDEAO go ga lakkal tunay daŋ Mali se. Kala a to nangu kaŋ i na frontière daabu. I ne moto si furo Mali, moto si furo, moto si fatta Mali. Masha Allah, bifo Mali borey fatta ka salaŋ ka waafaku. Parce que Emmanuel Macron go waati kulu, CEDEAO go i banda waati kulu. Il faut que i ne vote ma te, il faut que élection ma te. Bon, bifo Mali borey fatta ka waafaku. I ne hala ba boro go, ba soojey ga hin ka fatta, soojey ga hin ka daŋ candidat, soojey ga hin ka daŋ candidat ne ga koy 2023. Amma avant que 2023 ga to, sooji kaŋ ga ba nga ma te, nga ma poser candidat, nga ma poser candidat, bora ga hin ka fatta soojitara ra handu 4 avant que voto ga sintin. Yaadin ga, Zarmey no ga ne, boro si fatta bangu ra ka koy kaŋ laaka ra. Yaadin ga, iri kulu ma faham kaŋ hino wo da Irkoy ba, a si kom Assimi Goïta nda Choguel yaŋ se, a si kom i se da Irkoy ba. Tant que gaabikooney ga hin ka poser candidat wo, da Irkoy ba, ba élection wo te, kaŋ sinda humburkumay kulu, ba élection wo te, Assimi Goïta wala Choguel, i ra afo day no ga laabo may. Parce que i na Macron hã, hala voto te, ngey ga hin ka zay ka no boro fo se kaŋ ga Assimi ganandi. Parce que Emmanuel Macron bumbo ga bay kaŋ Assimi nda Choguel wane laasaabo kaŋ go i se, a si ngey se, a si nga bumbo Macron se. Yaadin ga, wo-din zuray ra no Macron go, amma da Irkoy ba, a si wa nd'a. Yaadin no, ɲa fo siney, iri ga kay araŋ se neewo me, iri ma ne araŋ se kala tonton no. Araŋ ma si dinya, araŋ ma abonné, araŋ ma like, araŋ ma commenter. Boro kulu ma ci wo kaŋ go ni laasaabo ra. Masha Allah, araŋ ma guje ka commenter, araŋ ma partager war ɲa fo siney se.